Hi, mipite ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Nikho dangdang chun mun chom chom a ahi, ahilouleh kakimanchahna ho kan update jin. Tuni nikho hi ipi ham tile, thil khat kalungthima kapohnat tah khat aumin. Eiho Kuki chate hi toh ding tham ding ihet lou ham kahepon. Phat khat, phat khat le min social media hi aphatna langa amanchah hin, eiho hin social media hi kinahna le kinelna bouseh in imangcha tauvin. Phat khat kom kom le gampam a um ho thu isei uvin, idem gep set jiuvin. Phat khat ahung hi kit le athisa ho tobang henlang ipi hijongle, iti hin social media hin ikinahna kom uvin, social media jahdan hi themkhat chingthei doh ute ti kasei nomin. Tuchung recently thilsoh khat eiho Kuki society sunga dinga itum tah, Pu Benny Khongsai, ama hi koimacha a-it lou i um pouve, i-it soh kei uve. I-it man uva chu hung nu hung thei ding jong ahipon, hiche ivettuh chat a le anopmo tah khat chu, hiche Pu Benny la a Helamboi in a cover jong chu Helamboi dem jong na um kit uvin, chu tobang hi isei lou diu ahi. Pu Benny chun Helamboi permit ana peh jeh a Helamboi in sotna pat a ana cover dinga ana kihousa hon ahi jeh chu Helamboi in a cover ahin. Mi la chu mi aneipa le athahsa ding nu akihoutoh pou a le eiho ikinu ithou khat cha jao pon ahi. Na ngainom lou uva le Helamboi la sah jong chu ngaida la chu nu hi jing. Koimachan earpiece nahung tohpeh a Helamboi in Pu Jimmy la a cover hi ngai o tia na bilkol a nahung koipeh jong ahipon. Na ngainom lou uva le thipbeh in ngaida uvin lang, hile chu nu hi jingin. Sei ding naha hol behseh uvin tijat jong na umdoh leuvin. Atamjo a kasei nom chu, kasei ma bangin Pu Benny thi chu ipu na soh kei uve. Hijongle nungkou kit theilou chu ipi ba ilo diu ham. Ahin laiya, adam laiya, hospital a aum laiya chu ipi bola velou beh uva tua athi phatna chu mi jousen angailutna thu nansei u ham na. Chuvang hi kangainom lou ahi. Tua athi jouva hin lunghempi ho jong chu ka oimona jong ahi dehpoi. Ahivangin keima lungthima kona kadeisah khat chu, mihem ihin pehna kilungset ding, kingailut ding, khat le khat kijabol ding ahin. Athi nung chun Pu Benny chu sana kapeuvin lang, ahiloule song mantam kapeu jongle chun akana lou hitai na. Hung hing thei kit chom lou ding, aman jong imacha het lou ding. Eiho hi ihin lai u le ikidem uvin. Ihung thi teng u le, ihomthona thu ahiloule ipi ti kisei ding ham. Ipatmaisahna thu ngan chang isei uvin. Tuchun Pu Benny chu itobang ingailu jongle chun Pu Benny in aman kei ingailu, ingailu poi ti imacha het talou ding ahi. Chijeh chu hin peh nin kingailu tin, ithi nikho teng u le kingailu pou te katina hilouvin, umchan ngei ngei in umchan u te kati ahi. Ithi nung uva ikingailut uva, thil tamtah ama dinga apha ahoi ibol vang uva chu, ipi ti kisei ding ham. Aman ahet thei ding dinmun ahi tapon. Hinge athi jou nung hijongle, ama ngailutna jal a Pu Lenchung in jong, la asep khum jong, Pu Lenchung jong, ama chunga jong kipa thu kasei in keima YouTube channel a konin. Ingailut nau chu, ipi ti kisei ding ham, ase katina ahipon. Keima deidan a chu, thi nunga kingailut sangin hin peh ding kingailu te ti hi kasei nom in tin. Tua jong hi kei hi nei dem dem jing uvin ken vang khoh kasa pon ahi. Nei troll nom le nei troll uvin, nabol nom nom nei bol uvin. Kahinkhoa hi principle khat kanei ahin. Hiche ka principle chu ipi ham tile, mi thil ahiloule mi nei le gou gaguh, ahiloule numei chunga ipi ti ham ase gabol jon. Hiche teni tilou chu ken adang adang hin min ijat in eibol jongle ken khoh kasa pon. Hiche ka principle teni hi tuni chan gei Pathen lungset in ken jong kachepi jom jing nalai in, hijeh chun Pathen jong kathangvah in. Tua hi kei hi nei dem dem kom hin hung thi bang hileng, atamjo status a ahiloule neihomtho nau, kasetna nasei talou diu ahitan ahi, kathi nikho le hin. Kaphatna bou nasei diu hitan tin kei vang chu, kathi nikho jongle neiphatsei hih uvin kati nom e. Kahin pehna chu eikipapi pin, neikipapi uvin lang, eikipapi nom lou lou chu ama thu ahitai. Kathi jou nungin Pauneo chu ana um nalai hen lang hile, ama ana um hen lang le che bol ding adu ada ti ho chu kapum ja nom lou e. Koi tabang, kahin petna eisei sea kathi nungsang le in phatsei ho chun, kalhagao dam chom lou ding, kalhagao in imu thei lou a kalha ding ahi ve ti kasei nom ahi. Hin petna hi kingailut ding, khat le khat kitosot ding ahin, Pu Benny chu ahin lai a chu ichan gei a nahon nana ngailut uvam na. Koimacha jong agel pha jong na um lou mai thei u ahi. Khangchi dol in Pu Benny vang chu alui lang jep ana hitan, lasa kei hi program kap hat kahin, ISTV Kuki program min a hi, muntina hi min eikouna chan a hi, marriage hihen lang, ahilou le send off hihen lang, concert hihen lang, Christmas and New Year hihen lang, ahilou a le tekah bang khat a birthday hihen lang, Teachers Day hihen lang, ipi hihen lang program um jouse hi, ISTV Kuki program min a dinga min camera in kou teng hin kache ji hin. Atamjo hin artist tamtah toh hin abon in mun khat khat a hin program kaga jao khom soh kei jin. Tua Pu Benny Khongsai hi, keiho khang chunglang ahi tah jeh hin program a hi kaha jao khom be hon pon program hi kahet khel lou le, 10 kal val jong hilou dingin kagingcha in, chulai lah hi achaina pen a kei toh program kajao khom hi Anglo Centenary Tujangvai chunga kaga jao khom in ama jong kivoppi nom in mi phatah ahin. Ama kona jildoh thei jong tamtah kahe in. Hiche tabang ahi jeh chun, ken jong ama la hi kana thum in he u, Vangkhojol la khu shooting kabol nom e kati le, kilah tang o tin ama phalna jal a kana lah a kana bol ahin, tuchung ithilbol u, athi nungsanga ila choina ho, ahilou le la cover ho hihen lang, angailu ho chu kademna hipon, kaseisetna hipon. Ahin pet joh in, hiche tabang hin ana support u tin, ana ngailu le hin, ichan gei a ama jong kipah ding ham ti hi kasei nom ahin. Kei vang chu kathi nikho teng le, koimacha jong kam hih uvin e. Koimacha ka nom, koimacha ka jong kangai nom lou ding. Aban teng le kachunga jong iti kisei ding ham, lainatna pohnatna thu sei hih uvin. Kei kahin petna, ka insung, ka khosung, ahilou le ka area, aban teng le, achaina pen a sei dingin, ka jat ka nam, ka Kuki chate chanpi a dinga hi, society a thil khat, ipi ham society a dinga contribute kabol thei khat, chubou seh chu important ahi. Kathi nungsangin, Pauneo, nahin lai kasei sese in tun nei ngaidam o ti jong le chun ken, na ngaidam e kati thei talou ding e. Ajeh chu kei athi kahitan, imacha kahet lou ding hitan. Hijeh chun kathi nikho teng jong le koimacha kap hih uvin e kati nom hi, avel vel a kasei hi. Koimacha jong nei kappi hih uvin. Kathi nikho teng le ka inkote in cha nadonsah le don uvin lang, bu nanehsah jou uva le bu kipah tah in ne uvin lang, kathi jou nungsang teng le nin phatsei hih uvin, hiche tabang chu kangai nom lou hi. Nei kipapi uva le tu kahin lai pet tah in, vo kanao, ahilou le sopi, he u, he nao, hiche natoh chu apha e, hiche natoh chu ase e, tin nang suggestion, feedback, comment jong neipe uvin na. Nei troll uvin ahile tua hi kei hi khantou toh popular kakop mai tan ahi. Nei ha troll behseh jeh uva kei hi, khantou toh popular ani na kakop phat na hi, eihelou ding hon jong eihetna, eilungset lou ding hon jong eimo lungset doh ahitan ahi. Hichu chu kasei nom hin tin, hin pet in kingailu tin, thi jou teng le, kikhohsah, kihom tho, bol tapou te ti kasei nom ahi. Ajeh chu eiho hi, ipi ti ham. Bible isim thei a, lekha ivet thei a, phone imoh meh thei mana chu ilunggel jouse jong moh sei sei lou ding, nam thu jong sei lou ding, phung le chang thu jong sei lou ding ahi. Ken kangaida pen chu ipi ham tile, ipi ho nahi ham tia Haokip tile. Haokip a kona ipi, Haokip a kona Haokip kahi kati ji. Aphung achang a ning koi kasei ngai ahi. Tua director course kasimna jong hi min, ipi ho nahi ham tile kei Kuki kahi kati. Kuki tile amaho akeh khat chun, ahelou ho chun, tekah bang khat na ilimu khat jeh chu Chinese lang ho tabang ihisah jin. Kei hi Kuki kahin, Mary Kom te toh khun thakhat kahiuvin, aban le, keiho hi Manipur a cheng kahiuvin, tribal kahiuvin, Christian kahi, that's all. Haokip adu ta, imacha kajih pon, ka certificate a jong khu Haokip kan kikoi lou mai thei tan ahi, tua hi director course kan chai chala Pauneo Kuki kan kiti mai thei ahi na. Ipi pi na hijongle, kakipah in, tua Pu Benny Khongsai ana ngailu ho jouse chunga jong kipa thu isei uvin. ala avela cover hin bol kit nunga Helamboi chunga jong keima channel thalheng in kipa thu kan sei in, kingailu chih jong le, ibon cheh kia chu kibol thei lou ahi jeh in, ama ngailut tumna dihsat a la hin sem Pu Lenchung chunga jong kipa thu kahin sei in, ama ingailut tabang hin tu le tua khangthah, lasa them hi hen lang, alui lang hen lang, athah lang hi jong le, i society pumpi uvin support soh kei leu hen, i society u chu ichan geiya khangtou ding ham na. Nang support na bei in kei imacha kahi thei poi, kei jao louvin nangho jong lhahsamna khat aum e ti hin na. Paocham tu in songpin songcha athe e kiti hin, chuti banga chu, tukal gampam a um ho jong seise tapou te, thingnoi lamkai ho jong seise tapou te, ahilou a le kani lei ho jong seise pou te, ahilou le lasa ho jong dem tapou te, actor actress ho jong dem tapou te. Mi na dem sang chun, che in lang, na in vela hon ham khat chu kal in lang, an kam mu tham cha khat bou seh tu le chun mi na dem sanga chu, lha khat jou ham khat le an kam na neh thei ahi na. Toh ding tham ding helou ho hi, mi dem ji ho hi, kin vang mi ka vet le dem ding ka he poi. Gampam a ka um in jong tun jong Mumbai a ka um kit in kei hi avah hat ka hin Delhi jong ka che in, company a natong ho khu ipi bola na seiset ham kei ka lungdong hi, ka vet le ka lungset hi kin. Ka lungset kiti le imacha ka pe jou poi. Ahivanga, jingkah duty a dinga, bu kihon doh sa koi uva, bu khing ham khat chu tiffin a kikoi uva, duty a dalhu hi. Pung 9 pung 10 lang chan chan, akeh khat a chu working hours hi 9 lang ahi in. Mi ding nulum kei kei a na toh hi na, na jachat lou a non ipi a mi na dem ham na. Non ban imacha ban bol thei lou, mihem atahsa chu ama thu thu hi na. My life is my own will. Koi ham kei aphat jouse a iching a latrine a ka eh thah pat kisan a jong ei ve kol jou ding. Mihem ama ma hin dan hi. Gampam a um jouse apha chamkim ahi poi. Manipur a um jouse ase soh kei a, apha soh kei a tina ding poi. In a um jong chu, in a um a, anu, apa, a u, anao toh um khom a, jolgai jong dimset um ahi na. Gampam a um ho tukal hin vel dem hih uvin ka ngainom poi. Koi hile gampam a um hen lang, in a um hen lang, hoi a um jong le, it's your mind. It depends on your mind. Na lungthim a bou hi na. Na lungthim aphat a le na phat ding, na lungthim aphat lou a le phalou ding ahi. Koimacha mihem thom poi. Tichun gampam a um ho dem ta hih uvin, thingnoi lamkai ho jong dem tapou te. Ahilou le civil society ho jong dem tapou te. Kei jong nei dem ta hih uvin. Hijeh chun achaina pen ka seinom chu, hinpeh na kingai, sorry. Thi jou a kingailut sangin hinpeh ding kingailut te ti ka seinom ahin. Nangho ka jat ka nam mite jouse pan na jao louvin kei jong imacha ka hi poi ti avel in kan seidoh nom in. Hichea kon hiche vlog i vet uva kon hin, themcha khat beh i khantou diu ka kinem in. Hiche jeh chun i bonchauvin ana khangtou soh kei ute. Bye bye. Ngaidam, ka chai kigot ahi tan, ka chai jouvin ka geldoh khat ahung um kit in. Masangin actor Pi Themneihat, kum 10 kinungset thonu, athi chun talk show na kou poi, adu da tin demna nei uvin cha chun suhthengna khat kan nei tan. Pu Benny Khongsai hi kin jong talk show a ding hai vel ni lang kana kou hin ama convenient time um lou jeh chu ana kibol man lou hin tin, adoh jong nin dong ta hih uvin lang kana kou ahi in, hung thei lou ahi in, Pu Manglun jong khu li vei nga vei lang ka kou hitan ahung thei kit nai poi, Pi Linda jong ka kou in ahung thei nai poi, mi atam jouse hi kou lou um tapoi, keiho jong nei mo oi mo hih uvin, ajeh chu amaho jong hung nom lou jong ahi deh pouvin, ji le cha nei, ahilou le insung vekol ahi jeh uva chu, convenient lou jeh jong hi mai thei in tin, in i dei man a chu mi jouse mo hi thei thei hi poi. Pu Benny athi ni ding ni masang chan hin kin jong Mumbai a class ka jao ji le hin ka schedule a tight ji jeh chun, adammo hi ka jah phat in kin jong Pu Benny hi ka call a le, aloinu in ahin pick in, Pau ne ipi thu um tam tin, he u, ka u damlou thu chu ka jah jeh a chu ichan chan gei tam ti ho ka kihoupi in Pu Benny jinu toh chun phat chomkhat pi ka kihou nam, Pu Benny jinu jong apha in kihoupi nop in, hiti tin adammo ho thu chu asei in, ati chun chomkhat ka kihoulim hon in, kei chun cha chu, kei ka um hi a jong le, Merina beh hi kei khel a, theitui cha hi jong le choi a sol ding ka tin, cha chu Merina ka phone a man sunu langa ka um e ti kit in, Boboi ma a on kit lou phat in, Pu Benny hi gam dang a ka um jeh in kana vil jou poi, kana vil man tapoi, ajing mama chun, ka kihou ni hon ajing nilhah chun, ajing ti ding tan tin athi pai pai tai ti thu ka ja in ken jong lunghemna thuthot ka nei in, ISTV Kuki program a jong condolence jong ka pe in, YouTube ma jong ini mu diu tahsan um in, Hijeh chun mipite ho hin mihem in ipi na atoh ham, ipi abol ham ti ho jong hi ihet them diu hin tin. Eiho hi Pathen ihi pouve. Mihem ihiuvin, Pathen sepsoh kei ihiuvin. Ipi ti kisei ding ham. Avel vel in jong kasei tan vel tamtah hin. Eiho hin ju ijuh pouve. Ju ijuh pouvin, ahivangin idon uve na. Idon uve. Chuchu ipi ham tile, ase hi vanga chu min in chenna anei ahi a. Keiho hi Haokip veng kahiuvin Mahabali toh kimat ahin. Mahabali te khu ibola, abon cheh a building a cheng u tan ju joh u chu na, eihon iga don uva sum ipeh u chu. A window isah peh u toh, ahilou le, a room u tiles iphah peh u toh, noptah a ichensah u chu na. Ahivang eihon tua, kisei hen lang hile, ipi ti kisei ding ham, video jong hi a viral sah ahiuvin lang, amin jong kasei lou ding, Javom na, Javom hi, kin Javom kati hi. Javom kinepna pahcha jong itiuvin. Hiche khu mi alhou nom nom in lhou intin alhou dadan hai tante. Min alhou mana nang naseiset jong angai poi, nang na, apha poi natia nalhou lou le nang lhou lou ahitai. Kei vang chun ka support ahi. Ajeh chu, aphalou ahi ti kahe e. Aphalou ahi ti kahen, koi nei mo nin call chu lungset tah in chomkhat hoi tirin. Apha poi ti chu kin jong kahe. Ahivangin, kin bol jong kabol deh poi, ahivangin alhou ho jong ka oimo deh poi. Min in chen khat sepna dinga chu abol thei thei abol ding. Mi jouse chu officer ihi thei pouvin, mi jouse pastor ihi thei pouvin, mi jouse chu album itho thei pouvin, mi jouse chu tekah bang khat na, ipi ti kisei ding ham. Rickshaw tol i um pouve na. Nehkhat khat chu rickshaw tol them um ding, auto tol them um ding, alam them um ding, business a kipai them um ding. Jat chom cheh a Pathen in talent ipeh u ahin na. Alhou nom le kilhou tauvin te, in chenna anei pou le akhoh poi kei vang chun. Ajeh chu Kuki chate hi igal nei tam u toh, ivaichat behseh uva jong hi ilungthim u se ahi. Example, keiho hi ucha, tekah bang khat in gasei te ding. Ucha mi nga hiuving kating. Mi nga chu kei jong vaichang kating, aban lang, aban lang, aban lang. Abon cheh kei in vaicha soh kei hon lang hile, oh, sorry. Kakhut hita kan tun le, akituh chat nan. Amasa chu kei hi khut le hat kahi jeh a chu kum 7 kati vang chu ta kabol le na. Mi demna thep dan dan u. Kum 7 kata kakhut hita kabol jong chu kum 4 bou seh ahi nati kit uvin, nei troll kit uvin, nei troll nom le nei troll uvin. Ka ucha soh kei uva chu, ka jinei uva, ka vaicha soh kei u le, ka kilungset lou diu ahi. Chuche chu, khat vaicha jep jong le khat anei jou ahile chun, avaicha pa chun, ahoupa chun, avaicha pa chu, themkhat khat a, ahahsat agenthei ni dammo veiset nia chu, khat in chen chu bakon alhung kei a vet jou dem. Ahivanga chu, atatai ni kiti khat na, alou thei lou ni teng le, anei jou pa chun, anei jou lou, asopi chu, avet teitei ding ahi. Tua hi gal ijam jam kom u, gal inei nei kom u, ijam jam kom u, ivaichat kit u toh, politics a la koimacha kipha talou, zero kihi. Thingnoi langa la, Naga te kipha kit talou, zero kihi kit na. Eiho thingnoi ho chu kademna jong ahi deh poi, iphah lou tina hi jing e, di imlou ben kisei hen lang le. Politically, economically kipha talou ta chu. Chea chu chi javom beh eilhou va in chen themkhat ikisep lou le. Gamhoi selai pia in cheng ding le kisah ham. Kei vang, ka support ahi, alhou lhou te, alhou thei chan in lhou te. Koi tabang ham khat in, kei hin a support ne tia mama nom uva le in pe uvin, koi ham ahinga vangam kal ding. Koi pastor jong ahinga vangam kal lou ahi. Mihem hin chonsetna lhilelna kinei soh kei ahi. Hinge kachamkim mong mong in ati le nangma dingin kichamkim in. Vangam a chu nangin, na u na nao ahilou le na sopi jouse vangam quota na puilut thei hipon. Nangma na phatna, nangman Pathen na kihet le nangma ding ahin tin. Na kihet lou ahile nangma ding ahi jing ahi chun. Pathen kahen thilse kabol nom poi nati le mi jong dem hih ne. Na hou Pathen chu kihou in lang, na vangam kalna dingin, na lhagao sochatna dingin, na lallukhuh sanna dingin, kibol le chu nahi jing e, mi jong dem lou ding. Iti jeh hi, kidem tu pai lhau hitin, hiche kasei a kona hi, eidem dem ho chu, kei dinga hi, abon cheh a um ho chu, wrong number hitan ahi, nabon cheh uvin avel vel in, bye bye.